Happy boys don come out to come expose OPM pastor secret o. My correct correct people dem, still on Happy Boys their Matthias. Alright, so this is the part 3 of this news. Happy Boys don come o. Say make we leave that Matthias o. Say this is a spiritual something. Say people wey the man dey help, dem no dey ever complete. All the ones wey dem don know or hear about, no one ever complete im journey. Rather na strange sickness na im dey come from north, south, east and west, come visitation the person body. My correct correct people dem, hey! The man sef don run kitikiti, run katakata, come apologize to dem, still offer dem another scholarship. Alright, so for some of una wey no start with us from the beginning, just a brief recap. Una remember Happy Boys wey bin dey dance for Chicken Republic, wey dem come sack dem? Say we no employ una to come and dance yo, na to come dey open door and do security work. Na im dem come come back come do video say they have sacked us o, they have sacked us. As our dancing video went viral, Chicken Republic now sack us, and they did not even give us our salary. My correct correct people dem, no be small thing o. Dem come kuku use that medium begin dey do content creation. As dem kuku dey funny, two of dem, dem come give theirself Happy Boys. Na im Apostle Chukwuzo, yes o, wey be the general overseer of OPM, come come outside, come say they are too young, they are too young to be doing security, they are supposed to be in school. Na e come send dem o go Cyprus. My correct correct people dem, people come dey hail am, dey hail am like say tomorrow and next tomorrow no dey. So small time o, my correct correct people dem, the boys dem come dey send this messages wey dem dey send to the man, series of messages. I do video, I read all of them. For inside all the message, I no see any insult. They were just begging him, begging and begging and begging and begging that the man should help them. If you wan start the story from the beginning, you fit go watch the part 1 of this story, but this is the part 3. So they even show the man say, see where we dey sleep. Some days we dey even sleep for cold. Some days we no even dey sure of where to sleep. And my correct correct people dem, the worst thing that can ever happen to you in life na make you dey homeless. I dey tell you, make you no get roof over your head, na im be the worst thing. Wey e come even worse pass be say you no get roof for another man country. That one na im be double wahala for kpai body. I believe say wetin come pain the boys pass, upon say dem dey Cyprus dey suffer, the man come go do their before and after picture when dem dey Chicken Republic and when dem don dress dey for abroad. Na e come say, just receive these pictures from the Chicken Republic boys. Only God has the capacity to restore your destiny. Trust God only, not man. My correct correct people dem, people come dey drum again. Kpongono, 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 kpong, kpongono, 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 kpong. Eh, which kind beat come be this one? Come dey sound like ogbanje beat. Na so I wan take blow. So my correct correct people dem, people come dey drum praises for the man o. Dey drum praises for the man. Meanwhile, the guys dey send you message every day say dem dey suffer. Na im the guys dem come send am for WhatsApp message. Dem come say, see wetin we see wey dey trend online. In their words, they say, "Daddy, see what is trending now." The man no answer dem. Na im dem man dem come look say, ah, agbada go soon hook o, and we get followers. Our followers fit help us na. Dem fit sort us out. We no go get followers come dey suffer like this. Dem love us. Dem fit sort us out. Dem come do live video. Na im person come go screen record the live video, come send give the man. Na im the man come lay these curses. Make una listen. Now I pull you good. You use evil to pay me. You will remain forever. You can never achieve anything in life. As long as, whether anywhere you are, you will poverty. No, you can never achieve. You can't even buy one plot of land. If there's any other things, other clothes you've bought through the money I use in sending you to Cyprus, you will sell those clothes to feed. You will become so wretched. You Correct, correct people dem, this very Matthias, e don divide internet into two equal parts. Some people dey for Apostle Chubuzo, while some other people dey for Happy Boys. Some say, "Happy Boys, why una go go? Una no go hustle, una dey depend on Promise." Others say, "Why promise what you cannot fulfillment?" Happy Boys dem sef, dem don come out, come talk say it's not actually what we are thinking about. Say the matter is beyond it. Say this is a matter of, you know, destiny collector. No be say person go come say, "Wan come help you." At the end of the day, e go collect your destiny, for all that glitters are not gold. Hey! What is actually happening like this? My correct, correct people dem, Happy Boys, dem no lie yo. Dem no lie. Things like this dey shele. Person go come say, "Wan come help you." You no know say na exchange for the kingdom of darkness. My correct, correct people dem, things are occurring o, especially for these evil days. So make I read wetin Happy Boys dey write. Not all that glitters are gold. Inside there, you are exchanged for gold. Those making negative comments can never understand what we have seen. You continue to send people on scholarship, show the world proof of those that have graduated from the scholarship and are doing well for themselves. Nobody can use our star to ride private jet and expect us to remain quiet. You reason with your brain and stop being negative. Where is the transformer boy sponsored to Cyprus too? He has returned to Nigeria after he almost died here, and his mother went to a prayer house where they told them to return the boy. The boy, things dey happen. Who no know, no know. So Happy Boys come show the picture of the boy. Say as e stand in front of heavy machine. Wahala dey o. Wahala dey o. E no well. Oh. See the guy here when he was vibrant. Wey dey happy, e wan go scholarship. Yeah, not all that glitters are gold indeed. Wetin Happy Boy dey try talk be say this is a case of, you know, devil, you know, devil go come say, "Okay o, take, make I give you." You go start that thing. Una know say na so devil ways dey be. You go say, "Take." You go start that thing, no go complete o. Then that thing wey devil give you, you can go use am claim the whole of you. Na so devil dey work. Na wa o. But the man say exchange rate now. Na exchange rate cause am. Well, my correct, correct people dem, me, I really can't say o. I really can't say. But make we hear the man apology first. So people come dey comment. First person say you send people to abroad and abandon them after using them. You now audition for new people to use when the old people have been abandoned. From A to Z, make una dey reason o. All that glitters are not gold. Nigerian people should be wise. Na Happy Boy still write this one. As Happy Boys don dey give am woto woto from all angle. Ah, they call am ritualist. This one no be say na go come. Na ritualist na im dem dey call am now. No need to sugarcoat am. Na ritualist dem dey call am. Say yes, im dey use people. When im don use people destiny in the name of say dey send them abroad, e go go abandon those ones. Start carry new people again, collect their destiny, use dey run im ministry. My correct, correct people dem, things are actually occurring. But yeah, the man of God don come out, you know, come apologize for the ghosts wey lay on them. He say make dem come back to Nigeria, im go help them make dem school here. Wahala. Run o. You know that kind run wey you go run, wey your leg go dey touch for the back of your head. Na that run now say make Happy Boys dey run. No, basically because, oh, I believe their story. They say the man na ritualist. That one na between him and him maker. That one na between him and him maker. My own be say those curses wey open mouth curse them. Kai, omo. Hey, no, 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 no. Person no fit lay those kind curses on me. I still come close to you. I still collect something for your hand, be it by wiring or by whatever means. Láyé, láyé, the curse is too much. For me, make dem run. And as their instinct don dey tell dem so, make dem work with am. Make dem work with am wella. Me, I believe say instinct na personal angel dey tell you one or two. Dey tell you one or two, and person instinct dey hardly fail am. Na the level be that, instinct hardly fail. Another person o don come promise dem. E come say, if men were God, nobody has any right to place a curse on God's creatures. Read your Bible or Quran very well. How dare you curse your fellow human being? The money you are helping them with and feeding your own children from is not even your money. It's church money donated by others through tithes and offering. Can you even give out your own 1 naira to someone? I hate to see people forming demigods. Please, if anyone knows these boys, tell them to reach out to me. Let me hand them over to my friend, who is the personal physician to the president of that country, to help tidy up their education, coupled with other connections. If men were God. Na really if men were God o. Chai, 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 chai. Oh my God. See the way wey e swear for people children, e no sweet my belle at all. All right, my correct, correct people dem. So comedian wey dem dey call am say Uncle Nasco don come out go give both the apostle and the boys dem woto woto. But una listen. Happy boys. Abi na which kind boys una be sef? Una head no correct o. You people are not smart. You are boys. Someone took you to Cyprus and you don dey school for 6 months. You no see Nigerian boys for there. You no see work full that side. When you reach here, people dey use their waka. You follow dey use their waka. You dey worry the man say make the man come send you money. Like say the boy man owe you money. Is the pastor owe you money? You say you couldn't call your parents. You couldn't call your parents, but you are calling someone's parents, disturbing the man. Now you bring the matter to social media. Make dem talk say now the man a bad person now. Now make you bring am to social media. You see how people no like to do good? Eh? Happy boys. I mean, a sadness boys. Now they don swear for una. And you sef, you this pastor, your own self dey your body. Are you sure you are really called by God? Yes. Because if God call you and you dey hear from God and God tell you say help those boys, God no go tell you say help them halfway. Why you go help them halfway? I no fit climb na ground till they talk am. Eh? Now you dey tell the boys say, okay, what do you expect them to do in Cyprus? You tell them say there's no money on ground. Now you dey swear for the boys. You dey swear for them now say they will not see good. They will not progress. They will not see money. They will not do that. They will not. Are you God? Most of all these men of God, wey people don dey too dey hail una, una come feel say una be God or una be God PA. Who do you think you are? Are you God to swear for them? You did a very wrong thing to swear for those boys. So you go reverse your mouth. You dey hear? If you cannot, if the people you dey help don too much, bring them down. Anyone you pick, anyone wey you pick say I wan help you, help am finish. No be say you go dey help people halfway. No. Why they don hail you finish? They don hail you. They don say this man of God na good man of God. You come help them halfway. You say you are broke. Broke for wetin? People wey dey pay tithe, people wey dey pay tithe, wey dey drop offering, they no dey come again. What are you saying? Go help those boys o, help those boys. And go reverse that curse. Go reverse that curse. Because for Nigeria, people dey fear men of God. Oh, me, I no dey fear anybody o. Na God na get my life o. Now she dey swear for like that, so you go like am. If na your pikin wey you born, one person, one juju man or one pastor swear for am, will you love it? Those people are people's children. Eh? Are people's children. Many people don come tell us say work no dey for Cyprus. So you wey you no get information about a particular place, it will be very wrong of you to come dey talk say you go where work full. When you no get information about how a particular place be, people wey dey there, they say work no dey. You wey you dey here for Naija, I no know whether you don go Cyprus before. You say work dey. So, no wahala. OPM General Overseer don come out to come reverse the curse. Say im don reverse the curses, so make dem come. Im go sponsor dem here for Nigeria. All right, my correct, correct people dem, make I read am for una. E say, "I am Apostle Chibuzo Gift Chinenye, General Overseer of Omega Power Ministry, OPM. I feel humbled by the level of appreciation I received from well-meaning Nigerians on my good works. improving the lives of less privileged in Nigeria. We all know the story of Happy Boys and how I intervened by sending them to Cyprus for studies. I felt at their age, what they need is education, not to work as security, because of the dollar rate, which became a heavy financial burden on me in paying school fees for over 4,000 persons on my scholarship program. I stopped funding to wait and see if the dollar will come down. I also communicated to every parent and gave them options either to return to Nigeria and continue their studies or Benin Republic. Abi na Benin Republic they call am. Now, because of God and as a father, I have decided to forgive Happy Boys on whatever thing they posted against me and the church. On this note, I have decided to restore their scholarship to continue in any university in Nigeria or university in Benin Republic. I have instructed the matron who I employed to take care of them to arrange their ticket to return to Nigeria. If una been watch the part one wey I read the whole chat wey the boys dey beg am like say tomorrow and next tomorrow no dey, una go see where e get time wey dem come tell am say dem don get 500,000, say make e support dem with 150. The man no give. My correct correct people dem, I no dey for im pocket to know whether e get or e no get, but e get wetin the boy talk wey be food for thought. The boy say the man dey recruit set of people, collect their destiny. When e don use dem do wetin e wan do, e go recruit another set again, still collect their destiny. It is well. Now, na food for thought now. Everybody think am through. Reason this matter like this. Alright, the first person say, "Oga wan use style return dem back format." The second person say, "I am not a church person, but I support humanity. My entire life, no one, not even a family member, had rendered any help to me while I was studying. I dropped out of school. I went to start manual jobs and raise money to return and complete school. These boys want to live like Obi Cubana on top of someone help. If I had the opportunity to travel outside the country like them, I would not ask my sponsor for any help before someone asks me if I know if they work in Cyprus. The answer is yes. I have lived in Limassol for 4 years. They went to live a lavish life. Let the pastor bring out their result and everyone will be shocked. The man has tried for them and everyone benefiting from the program. The wise ones will maximize the privilege given to them. All right, the next person come say, if they come back, that means the curse is about to manifest. Baba dey whine them to come back and face real hustle. My correct correct people dem, where the man spoil things for himself, na when he come dey swear for Happy Boys. If to say no swear for them, even me, I for tell Happy Boys say make una calm down. The man no owe una gbese. I promise no be credit. If person promise you wey no fit meet up to, e no owe you gbese. Take am in good faith. All right, so my correct correct people, now thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.